Helo, a chroeso i bodlediad ddiwetha Pod Cymreig, y rap podcast. Dy fi Carwyn Harris a Iestyn Thomas. Iestyn, siwr i ti? Mwy well na wythnos diwetha, gobeithio, ond mae'r llais yn ôl tymau bach, so edrych ymlaen. A dylwn ni wahodd Steffan Thomas. Mae pawb yn gwybod pwy yw Steffan Thomas, sydd o ddiddordeb yn rygbi Cymreig wrth gwrs ysgwennu ar Wales Online. Steff, siwr i ti? Good, diolch. Just wedi dod nôl o wneud cyfweliad gyda Nigel Walker, Warren Gatland. So, bod yn dydd brysur, ond edrych mlaen am sgwrs amdano Rygbi Cymru ar y pod. Pryd ni'n mynd i ddechrau, beth sy'n bod dechrau da? Pethau positif, pethau gwrthwyneb, wrth gwrs, ni heb siarad ers colled Cymru, ond falle dechrau da'r positives dath mas o'r siarad â Warren Gatland heddi? Oedd, fi'n credu y newyddion mwyaf yw'r ffaith bod oedd breakout clause yn cytundeb Warren, mae fe yn mynd i hyfforddi Cymru Cwpan y Byd yn 2027 yn Australia. Ond fi'n credu, fi chi gweld newid yn y ffordd maen nhw moyn mynd. Yn y gorffennol, oedd bach o fel yr ambarthen erbyn yr undeb mewn y narratif, ond oedd Nigel a Warren lan ar y top table, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, yn y cynhadledd y wasg. O ti'n gallu gweld bod mae pwyslais fawr i cael yr ambarthau. Maen nhw moyn yr ambarthau i fod yn rhan fawr o llwyddiant Cymru. Fi'n credu yn y gorffennol, oedd yr ambarthau wedi gwneud jobyn dda yn datblygu chwaraewyr. Fi'n credu bod anheg i gweud bod nhw ddim wedi gwneud ni. Mae perfformiad nhw ar y can wahanol i beth bod nhw'n gwneud yn datblygu chwaraewyr. Ond falle oedd nhw'n ffrwydro off y cadd o'n gwneud pethau'n anodd. Ond nawr, mae'r real pwyslais a maen nhw'n sylweddoli ni ar lefel nawr ble os ni ddim yn os ni ddim yn buddsoddi mewn yr ambarthau neu'r tîmau proffesiynol, nid ni'n mynd i cael llwyddiant gyda tîm Cymru. Felly mae'r narratif wedi newid. Mae Warren Gatland yn siarad amdano gweithio yr ambarthau, helpu nhw hefyd, dim ond tîm Cymru. So hwnna oedd y peth mwy o positif ydyn ni wedi mynd mas o fe. Wrth gwrs, the proof will be in the pudding, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, felly gen i weld cwpl o blynyddoedd lawr yr ewl, ond hwnna oedd y peth mwy o positif o'n ni wedi mynd mas o'r cyfweliad. Nes i rando i hwnna, a fi'n cytuno dy ti. Oedd hwnna oedd y peth positif, oedd yn sicr pwyslais ar cytuno a gyd chwarae, cytundebau rhwng yr undeb a'r rhanbarthau. Un peth nath Gatland dweud, nath e weid, mae hyfforddi'r newydd da'r rhai'r rhanbarthau, felly gobeithio ar dyfodol newydd. Oedd hwnna bach o bwynt sy'n creu at rhai o'r hen the old guard, maen nhw'n gweud yn Saesneg, boes fel dyn roen falle sydd wedi gadael, mae Dai Flanagan, mae fe wedi bod yn pwysleisio bechgyn ifanc yn cael cyfleoedd drwy amser, a falle mae symud hynny yn mynd i helpu Cymru? Falle. Yn amlwg, ffili cofio, sy'n credu oedd Gatland na pryd oedd dyn roi yna, oedd Wayne Pivac mwy, ond fer reol, pryd i fi wedi bod yn gweithio fel newyddiadurwr yn mynd i cynhadledd y wasg yr ambarthau cyn i Covid, achos ar y foment mae hanner yn nhw, mae'r rhan fwy yn nhw'n gwneud dros Zoom, ond cyn Covid, o'ch chi'n mynd ar y cyfan o ti'n mynd i'r cynhadledd yn y stadiwm ble o'n nhw'n ymarfer, a fi wedi colli count o'r weithiau, fi wedi gwneud, so'n moyn enwi'r fforddwr, ond gyda'r un o'r ambarthau, oedd nhw'n gwneud y cynhadledd y wasg, a wedyn oedd y newyddiadurwr yn gweithio mewn yn taipo lan i'r cyfweliad y pethau. Wedyn oedd y press-offs yn mynd, a wedyn hanner awr 20 munud ar ôl ni, oedd yr fforddwr yn dod nôl mewn, a nhw'n gweud,
oh, lads, Gatland's done this, you know, oedd wedi addo fi, oedd yn mynd I cael chwaraewr hyn, a wedyn oedd wedi newid meddwl ar yr eilad diwetha, a ti'n cael lot o pethau fel la gyda gyd o ran barthau, o ti'n lli gweld bod nhw ddim yn gweithio dy gilydd nhw, a fi lli weld o doi ochr, achos swydd Gatland yw cael tîm llwyddiannus Cymraeg, a os mae chwaraewr, os dim lot o dyfnder dyn ni, so os mae chwaraewr pwysig dy fe, mae wedi cael knock neu rhywbeth, mae fe'n mynd I cadw fe nôl, ond ar y llaw arall, os mae chi'n ffordd o ranbarthol, chi'n moyn chwaraewyr chi wario chi. Ond, ie, fi'n credu fel wedys I, fi siarad I lot o pobl off y record hefyd, a mae pwyslais nawr ar cael ar ranbarthau ar tîm cenedlaethol I gweithio dy gilydd lot mwy na maen nhw wedi gwneud yn y gorffennol, achos os maen nhw ddim yn gwneud ni, neu nhw'n mynd I bod yn llwyddiannus ar y lefel ryngwladol. Achos mewn ffordd, sy'n gwybod beth yw'r term Cymraeg, ond yn Saesneg, the rot to spread, achos maen nhw ddim wedi rhoi lot o digon o pwyslais, digon o erio mynd I ranbarthau yn blynyddau, dan Steve Phillips a Roger Lewis yn penodol, cyn prif weithredwyr yr undeb. Felly, fi'n credu mae Nigel Walker wedi cael lot o stick, ond mae fe'n gwybod beth mae fe'n neud. Mae wedi bod ar dwy ochr y ffens, a fi'n credu mae fe wedi bod yn trial yn araf iawn I newid hwn, a gobeithio bod pawb yn gweithio dy gilydd nhw. Ond pwy oer, gen I weld, falle cwpl o misoedd lawr yr ewl, bydd nhw'n ffrio eto, so gen I weld. Ie, gewn ni weld yn sicr. Be wedi ymateb di Iestyn I glywed bod Gatland yn aros am tan 2027? Ydy hwnna'n beth positif? Ydy hwnna'n beth negatif? Be wedi fan di Warren Ball? Mae hwnna'n siŵr bod yn chwarae rhan o fe? Wel, ni wedi fod lan yn Treforest heddi, so fi ddim wedi cael llawer o amser I gweld beth mae Gatland neu Nigel Walker wedi dweud. So, wel, mae pobl ar-lein o'r trydan yn dweud, mae amser newydd i'r tîm Cymru a dylen ni cael rhywun arall mewn, ond yn personol, dylen ni aros dy Gatland. Pwy sy'n mynd I dod mewn? A hwnna'r cwestiwn mawr, really, herwydd flwyddyn yn ôl, falle ti'n gallu cael rhywun fel Scott Robinson dod mewn o'r Crusaders, ond mae fe nawr dy'r Crusadeon. So mae cwpl yn dweud, dylen ni dechrau rhywbeth newydd nawr, roi Gatland tu ôl ni, ond pwy sy'n dod mewn yw'r cwestiwn dylen nhw gofyn eu hunan, really, ond yn personol, dyle Gatland aros tan 2027. Ie, fi falch nes I sôn am Crusadeon, cos y peth arall o'n i'n mynd I ofyn, oedd e'n bach o, nathon ni osgoi Glatchen yn erbyn Zela Newydd, o feddwl faint o anafiadau oedd da Cymru, Steff, cos fi'n credu oedd 5 o'r cefnwyr nath ddechrau yn erbyn yr ariannau, o'n nhw da anafiadau bydden nhw ddim wedi gallu chwarae yn y rownd gynderfynol. Ie, yn amlwg oedd e'n siomedig, byddwch chi dal moyn mynd mewn i'r rownd cynderfynol, o wedyn os bydden nhw wedi colli, sy'n credu bod hwnna'n rhy negatif I weid, bydde wedi bod yn cam rhy bell dy fe, ond bydde fe'n neis I cael cyfle I dod yn trydydd falle, ond oedd e ddim I fod yn y diwedd, ond ie, hebddo, oedd e ddim wedi cael ei gêm orau fe, ond o'n i'n meddwl Gareth Davies wedi gwneud yn dda yn y pool stages, a Louis Rhys-Amit, mae fe mor dangerous gyda'r bel neu ddwylo, mae fe real X-factor chwaraewr, a byddwch chi wedi colli Josh Adams hefyd. O'n i'n meddwl Liam Williams wedi bod yn rili dda ar y penwythnos. O'n i'n meddwl fe oedd chwaraewr gorau Cymru, o'n i wedi counter wedi stopio bod i 5 cais, oedd y tac ar Joan Cruz Malia ar y dechrau, cwpl o last-ditch tackles ar Matteo Carrera hefyd. Felly mae fe'n class act. O'n i wedi gofyn I Gatland heddi, o'n i wedi gweud, yn amlwg yn Saesneg, pwy safle yn edrych mlaen at 2027 I ti'n becso am mwy, ble ti ddim really yn gweld y chwaraewyr yn dod trwyddo. Achos mae talent yn Cymru, ond mae un I ddau safle ble chi'n meddwl, fi ffili gweld pwy sy'n dod trwyddo. A dde wedi gweud, mae Cefnwr yn problem, achos mae Jiffy wedi gweud ar Scrum 5 lot o beithio, ni gweld bod Liam Williams a Lee Halfpenny wedi dominyddu'r Cris 15 am bod I 10 awd, ond maen nhw gyda un
un rôl o'r dais maen nhw wedi mynd nawr. Mae Tommy Rogers, mae Kai Evans falle, gallen nhw roi Louis Rhys-Samit na, mae Jacob Beatha, mae fe'n edrych, ond tywod, ni gwrdd i wario lot o rygbi proffesiynol a oedd wedi gweud mas o'r efyd, maen nhw'n meddwl lot o Sam Coslo, ond un chwaraewr yw e, so mae Owen Williams dal yna. Mae Callum Sheedy ddim yn gallu cael gêm i Bristol, felly mae fe'n dod o bell ffordd nôl. So, a fe'n cael prop tin hefyd, felly fi'n mynd off o'r tangent nawr, ond fi'n credu mae, oedd Gatland yn edrych ar, ni wedi gofyn i fe, bydde ti'n edrych ar yr exile system, a oedd gwein bach smirk ar gweinau fe, so falle bod rhywbeth lan slif fe, ond mae lot o chrewyr ifanc dda yn dod trwyddo, ond mae cwpl o sefleoedd bref fi ddim rili'n gweld, ni yn bach o wan i fod yn onest, so lot o waith i wneud, fi'n credu i Gatland. Wel, chi'n sôn am maswr, a mae un enw yn dod i'n penny yn amlwg, bachgen oedd yn ware yn ystod o'r chwe glad, Joe Hawkins. Ond nhw'n meddwl amdano fe yn y dyfodol fel maswr, a wrth gwrs nawr oherwydd mae fe ddim 25 o gapiau, mae'n methu ware i Gymru, ond gewn ni weld, falle bydd rhyw reol Gatland yn ddod yn y dyfodol. Cyn ni sôn fwy amdano tîm falle, bydde'n blwyddyn 2027, well i ni sôn am y gêm neu gyfanrwydd. Cyfleoedd i colli, neu chwarae dda Ariannin, neu bach o gymysgedd a hynny. Iestyn, be oedd y prif bwynt nes i gymryd o'r gêm na? Ie, cwbl o cyfleoedd dy Cymru yn wedig yn y hanner cynta. Pryd nhw'n dig i ddim i fyny, o'n i'n meddwl mae siawns dyn nhw i adeiladu mwy o momentum. Un esiampl ni wedi gweld yn ystod yr haf, oedd pryd o Zeeland Newydd di mynd i'r Ariannin, a nhw wedi sgori cwpl o ceisiau, a pennau Ariannin wedi syth o lawr yn gyfan gwbl. So falle oedd cwpl o siawnsys yna, yn wedig o ddiwedd hanner cynta, a falle problemau disgybliaeth hefyd i roi Boffelli cwpl o siawnsys, a wedyn mae fe'n 16 ar hanner, o'n i'n meddwl, reit, mae fe'n bach yn agos, a mae'r sgôr nesaf eitha fawr. A wedyn, mae Thomas Williams, o'n i'n meddwl Thomas Williams wedi dod ar a chwarae dda hefyd, a wedi sgori'r cais, o'n i'n meddwl, reit, mae rhaid nhw adeiladu mwy momentum nawr. Ond dath Ariannin nôl mewn i'r gêm, nath sgrafi'r sgori'r cais yna. Rhaid, mae cwpl o fel controversies yna, ond symod, oedd e'n cais da i'r Ariannin ar y pryd. A wedyn mae profiad Nicolas Sanchez i wneud yr ymgipiad ar y ddiwedd, a wedyn mae'r gêm ar ben. Steff, be amdano ti? Ie, fi'n creu cymysged o'r ddwy, really. Mae rhaid roi clwd i'r Ariannin, fi'n creu o'r perfformiad nhw llawer well na beth ni wedi gweld yn y group stages. O'n i yn becso cyn y gêm bod un perfformiad mowr yn yr Ariannin ac yn anffodus oedd wedi dod yn erbyn Cymru, a o'n i wedi gweud cyn y gêm bod mae rhaid ni cofio, o'n nhw warthus yn erbyn Lloegr, mae nhw wedi meiddi Zeeland Newydd dwywaith na 4 blynedd diwetha, o bron meiddi De Affrica, o'n nhw wedi colli un pwynt fi'n credu, a yn y gêm nawr, Emiliano Boffelli ddim wedi ware, so os oedd wedi ware, fi'n credu bod nhw wedi ennill achos nhw wedi methu ciciau, felly pryd maen nhw ware, os dim lot o cysondeb dyn nhw, achos mae lot o chwaraewyr yn dod o, mae Hagi Wares wedi mynd, a mae lot o chwaraewyr yn dod o llefydd eraill, ond pryd maen nhw arno fe, maen nhw yn tîm dda, ond yn gweud ni, fi'n credu oedd Cymru wedi colli cyfle enfawr, really, achos oedd yr Ariannin wedi dechrau yn rili dda, ond oedd amddiffyn Cymru'n cryf, ond o'n wedi sgori cais dda gyda Dan Bigger, a wedyn oedd Cymru wedi creu bod ti tair cyfle, dylsyn nhw wedi cymryd, really, a hefyd o tair llinell dyn nhw yn 22 yr Ariannin. Ryan Elias, oedd e'n ardderchog yn erbyn Australia a Fiji, ond oedd e'n just, o taflu fe mewn, just dim lan i'r safon yn erbyn yr Ariannin, a chi ffili wneud na'r lefel ryngwladol, so fi'n credu, os o Cymru wedi cymryd un neu ddoi o'r cyfleoedd nhw, bydden nhw wedi ennill y gêm bron ers
hanner amser, a wedyn, ti'n bod, fel o Iestyn o gweud y disgyblaeth, ti'n bod, Josh Adams, o dim eisiau neud beth oedd wedi neud. Oedd y chwaraewr ariannyn wedi milco fe, ti'n bach yn credu, ond o dim angen fe neud hwnna. Felly fi'n credu ni wedi colli cyfle, ond ti'n bod beth i fi ddim yn hoffi. So, jyst mynd nôl i pwynt o ti wedi neud gynne. So, pryd oedd Gatland wedi dod nôl, ar y ddechrau o'n i'n erbyn e, achos o'n i'n meddwl, mae'r gêm wedi symud mlaen, a oedd ddim wedi neud, oedd ddim wedi cael llwyddiant y Chiefs yn Super Rugby. A oedd wedi colli y taith y llewod oedd yn anodd yn Covid a pethau De African tîm ardderchog, ond o'n i'n meddwl bod e'n amser i dod o rhywbeth newydd mewn o leia ar ôl cwpan y byd. Ond fi'n gweld lot o pobl ar Twitter a Facebook, a maen nhw'n gweud pethau fel, it was one-dimensional, typical war and ball, ond nig oedd e'n, mae Cymru wedi newid y ffordd maen nhw wedi ware, nig yn nhw ware nawr, y ffordd nawr, fel nhw ware pryd Gatland yn un cyn i Pifac dod mewn, maen nhw'n creu lot mwy, mae Alex King wedi gwneud job dda, o dim byd i bod ar cynllun gêm, di Sadwn, ond i jyst yn meddwl, oedd y chwaraewyr jyst ddim wedi cymryd cyfleon nhw, ond nhw wedi creu lot, ond oedd y pas diwethaf ddim yn stico, Gareth Davies ffili dylanwyd i fod yn onest ar y di Sadwn, ddim ar ei orau. Felly mae Gatland wedi dangos i fod yn deg fe, bod e'n gallu newid. Fi'n credu mae wedi sylweddoli, beth fi wedi wneud am dros degawd, neu 20 flynedd, mae wedi gweithio, mae pobl wedi gweithio ni mas, so mae rhaid i fi newid hefyd fel y fforddwr, felly o'n i yn erbyn ei dechrau mae wedi newid meddwl fi tyma bach, mae wedi convincio fi bod, mae fe'n gallu newid, a fel wedodd Iestyn, mae fe'n i weid, dylen ni ddim pig o Gatland fel y fforddwr, ond pwy arall, mae un iddo i Michael Checa, falle fi'n fan o fe, ond ar y cyfan fi'n credu Gatland, fi'n credu mae'n gwneud y penderfyniad iawn i cadw fe, ond ar y gêm di Sadwn, oedd y cynllun gêm yn iawn, ond jyst ddim digon o cwirdeb a gormod o camgymeriadau fi'n credu. Gwbl cytuno. Bach yn throwaway comment yn sôn am Warren Ball falle gyda fi. Ond ma nhw ar ein ffordd wahanol. Ti'n gweld, sy'n gwybod y gair Cymraeg, ond subtlety Nick Tompkins yn ystod y tournament, ffordd mae fe di war, mae fe di dod y dimension gwahanol i Gymru. A hefyd, y ffordd o'n nhw ar y trio cael y bel mewn i playmakers. Lewis Rhys Samit yn yr hanner gyntaf, sawl gwaith gwelwn ni fed y bel yn y dwylo, a bach o wagle o flaen wrth gwrs nath y cico o flaen a colli'r bel unwaith, dwywaith actually. Y peth diddorol am popeth ni wedi trafod bron, heblaw am y peth da gyd y peti, newn ni dod ymlaen i hwnna yn bach. Rhan fwy o'r achlysur o'n ni'n sôn amdano, maen nhw yn y hanner cyntaf. Fi'n credu mae'n 10 i 1, nath Cymru o'n nhw flan 10 i 6 yn y hanner cyntaf. Nath nhw bron colli'r gêm yn yr hanner cyntaf, herwydd nath nhw'n colli'r cyfleon. Y pas na nôl mewn i Josh Adams, y pas i Gareth Davies wedi sôn am ceisiau a dyled i dod, Dan Big yn methu 2 pwynt. Y ffordd, be nath Josh Adams yn erbyn Cwbeli, mae Cwbeli'n cwmpo fel saco tate, ond mae hwnna'n cael y dorf i fyny, a oedd y dorf yn wych, fel sôn am 16th man, ond hwnna'n hygol ar gyfer ariannau yn y penwythnos. A nath ni jyst rhoi ffordd mewn i'r gêm, dyla'r gêm wedi marw erbyn hanner awr neu'r hanner. Ond dyla'r gêm, o'n i'n methu credu ar ôl y gêm bod un o'r ariannau'n dal yn y gêm, a bod nhw wedi actually ennill y gêm. O'n i'n methu credu hynny, a mae eiliadau wrth gwrs, mae pobl yn mynd fi'n teimlo mor ffin dros Sam Costello oherwydd mae'r clip na o Sanchez, mae hwnna'n mynd i fod yr one name off cais o 2015, Bowden Barrett cais o 2015 yn erbyn Australia. Mae hwnna'n mynd i bod yn foment, mae pawb mynd i ddangos a clipio lan ar gyfer cwpan y byd nesaf ac yn y blaen. Ond, fel fi'n gweud, oedd y gêm na di golli yn gymaint yn gynt yn y gêm na hynny, a cefn ni cyfleon yn ail hanner hyd yn oed, Rio 2, a falle all fe di wneud rhywbeth gwahanol os mae fe'n edrych nôl nawr, ond fi mor siomedig i fod yn onest, o'n i yn disgwyl i Gymru cyrraedd yr rownd gyda'r ffynol.
Ga i ofyn un cwestiwn wedyn. Mae pawb wedi bod yn sôn, rhan fwy o bobl wedi bod yn sôn, anyway, bod Cymru wedi wneud yn well na nhw'n disgwyl, dod mas o grŵp a cyrraedd y chwarteri. Ydych chi'n cytuno â'r barn hynny? Pwy bynnag sy'n mynd i dechrau? Wel, mae'n anodd, really. Fi'n credu mae rhaid edrych ar e fel... Pryd oedd... So, pryd oedd Warren Gatland wedi dod mewn, pryd oedd wedi enwi y carfan ymarfer Cwpan y Byd, oedd ti'n gallu gweld mewn hwnna oedd un llyged ar 2027 hefyd, oedd e dim ond amdano Cwpan y Byd hyn. Achos mae rhywun fel De Affrica ti'n mynd ôl i 2017 i 2019, o'n nhw wedi troi pethau rownd dan Razi Erasmus, ond mae mwy dyfnder yn nhw o pethau. Ond fel reol, mae fe'n cymryd tîm fel Cymru sydd ddim gyda'r niferoedd yn chwarae 4 blynedd, neu falle fwy i adeiladu tîm sy'n gallu ennill Cwpan y Byd neu cael real good crack ar ennill e. So fi'n credu oedd Gatland wedi gweud, right, mae hwn yn mynd i bod yn tasg anodd, so y peth gyntaf yw, mae rhaid ni jyst mynd mas o'r grŵp a wedyn bydd hwnna'n llwyddiant. Ond fi'n credu mae long-term goal a oedd wedi gweud tyma bach heddi oedd yn siarad yn 2027 a fel bydd lot o chwaraewyr fel Costello yn cael lot mas o bod e'n rhoi'r yngipiad yna. Mae'n mynd i dysgu o fe, a fi wedi gweld chwaraewyr sydd wedi cael 50-60 cap yn ei pethau fel la pryd maen nhw'n chaso'r gêm. So fi'n credu mae'r perfformiadau wedi gwella lot. Maen nhw'n tîm ffit, maen nhw'n tîm sydd yn gwybod beth maen nhw moyn wneud, a ti'n siarad i unrhyw chwaraewyr off y record, neu falle hyd yn oed ar y record, amdano y gwahaniaeth rhwng Wayne Pivac a Warren Gatland. A mae un gair maen nhw'n defnyddio yn Saesneg, a hwnna yw clarity. Dan Gatland, mae pob yn gwybod beth mae fe moyn mas yn nhw, a maen nhw'n prynu, mae chwaraewyr yn prynu mewn i hwnna, maen nhw'n gweithio galed, a wedyn maen nhw'n cael y rewards, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. So, fi'n credu maen nhw wedi gwella, a o'n i'n meddwl falle bod nhw'n mynd mas ar y grŵp, ond so ie, i ateb cwestiwn ti, fi'n credu maen nhw wedi wneud yn well yn pobl wedi gweud, ond oedd e'n cyfle enfawr i mynd mewn i rownd cynderfynol a o'n nhw wedi gadw hwnna i fynd, ond i fi'n gwele fel Gatland yn dod mewn a mae fe moyn adeiladu tîm i fod yn llwyddiannus yn 2027, a fi'n credu bod Cwpan y Byd hyn yn cam yn y ffordd cywir, na fel i fi'n gwele. Iestyn? Ie, rhywun pethau beth mae Steff wedi dweud i fod yn onest. Falle 4 blwyddyn yn ôl ni'n edrych ar ôl 2019, falle gall pobl yn dweud fod mynd mas yn y cwarteri yn bach yn disappointing, ond ar ôl y 4 blynedd ni wedi cael fel Rygbi Cymru yn cyfan, just i dod allan o'r pools yn peth positif iawn. Fod pobl yn dweud oedd perfformiadau dda at y Pivac yn fel mynd nôl at y pethau Warren Ball, fel maen nhw'n dweud, ond mae Gatland wedi dod mewn, mae wedi gwneud, fod y chwegla ddim wedi mynd fel mae fe wedi, ond llawer y pethau wedi digwydd tu ôl y ffenestri fan'na, ond ie, mae wedi gwneud jobyn beth fi credu mae pobl eisiau fe gweld. Fi credu dyle pobl moyn Gatland a Cymru dod allan o'r pools yna. Oedd neb yn gwybod fel nath Australia yn perfformio cyn dechrau'r tournament, ond fel mae Steff wedi dweud, mae fe'n opportunity missed fel, yn wedig yn y 10 hanner cyntaf ble nath Cymru chwarae rili dda. Mae bach o skin in the game dy fi yn hwn, cos nes i weir ar radio bod y Cymru yn cyrraedd rhwng gynderfynol. So, o ran fi'n bersonol, fi'n bach o siomedig. Fi'n credu, oedd y cyfle na, a fi'n gwybod oedd popeth i mynd o blaen. O'n i yn disgwyl bod y Gatland yn llwyddo i gael pawb dy gilydd. Mae fe'n dda iawn yn cael pawb yn cyd-dynnu at yr un gôl, a mae fe wastad i bod fel na. A ar ôl y chweglar, o'n i'n disgwyl bydd y Cymru'n llwyddo i wneud hwnna. O'n i'n disgwyl i ni cael mas o grŵp falle
i golli Fiji, ond o'n i'n sicr bod ni curo Australia ffordd o'n nhw'n mynd. A wedyn, yr ariannyn, wel, fel mae Steff wedi gweud, y gêm cyntaf nhw yn y môr wael, ond oedd y gêm yn erbyn yr ariannyn eleni fel y gêm na yn 2015, oedd nath Iwerddon yn erbyn yr ariannyn, nath nhw tynnu mas buddigoliaeth a perfformiad oedd bach yn annisgwyl. Ydyn ni moyn sôn am y digwyddiadau bach fwy dadleuol, felly Steff yn gweud ie. Go on, Steff, cer amdani. So, ti'n gwybod, fi'n meddwl ti'n siarad am y sefyllfa gyd o Petty gyda'r Bwrw Tompkins, Nick Tompkins yn y pen. Oedd e'n, hwn yw barn fi. Fi'n credu oedd e'n penderfyniad ofnadwy, i fod yn onest ti. Problem fwyaf sydd dechrau yw, oedd Carl Dixon wedi gweud, yn amlwg yn siarad Saesneg, wedi gweud rhywbeth fel i Jack Morgan, not all head contact is foul play. Wel, mae hwnna'n mynd yn erbyn popeth. Mae'r dyfarnwr wedi bod yn gweud, mae 4 blynedd diwetha. Mae pobl wedi bod yn gweud i fi, pryd fi siarad i dyfarnwr proffesiynol, maen nhw'n gweud, intent is irrelevant, ond nawr, apparently, mae fe'n relevant. So, mae rhaid nhw'n neud, make your mind up, fe. So, fi'n gwybod oedd e'n camgymeriad, right? So'n gweud oedd Petty ddim wedi trial roi los i Tompkins, mae ddim yn chwarae o'r front, so'n gweud dim byd fel la. Ond oedd diwedd y dydd, oedd wedi connecto yn syth i pen Nick Tompkins, a oedd rhaid Nick Tompkins mynd off am HIA, so hwnna wedi rhoi los i Cymru hefyd. So, o'n i wedi gweud i wydgen fi pryd o'n i'n gweld y gêm, o'n i wedi gweud, mae'n dod i Iwerddon, o'n i wedi gweud, watch him now, we'll cop out of this. A ni'n meddwl, o weid bod e'n mynd i bod yn cop up, oedd e ddim mynd i roi cadw'n goch, bydd e'n cadw'n melen, achos i fod yn dig, oedd e'n cwmpo. Ond i ddim hyd yn oed roi kick off, direct contact to the head, direct contact i'r pen, gyda, i fi meddwl, high degree of danger. Mae hwnna'n penderfyniad ofnadwy. A roi y gêm i un ochr, right, a'r canlyniad, ond mae rai pobl sylweddoli, mae pobl yn cyn chwaraewyr yn dioddau concussions, achos maen nhw wedi cael ergyd i'r pen am blynyddoedd war i'r gêm, a y pobl Alex Pop am Steve Thompson, ni gyd wedi gweld y documentaries a pethau. Mae hwn yn swnio'n horrible, ond maen nhw'n mynd i falle bod yn care homes a pethau pryd maen nhw yn 50 nhw, a ddim gallu cofio enwau y plant nhw a pethau. Na beth mae rygbi byd moyn sort of ddim moyn gweld digwydd, fe. Maen nhw moyn edrych ar ôl y chwaraewyr hyn. A fi jyst yn meddwl, direct contact i'r pen fel la, a ddim rhoi kick off. Dylse Carl Dixon, mae pobl yn mynd i gryndo hwn a gweud, mae wedi taflu'r dyfarnwr dan y bws. Ond na, dylse fe ateb am pam ni wedi rhoi kick off fyna. A wedyn, mae hwnna'n gweud, os o'n i'n Jack Morgan, byddwn ni'n gweud, does that mean that my players can clear out a direct shoulder to the head? Pethau fel la, mae jyst yn set o precedent sydd fi ddim yn cyffyrddus da. A ti'n gweld y gêm De Affrica yn ebyn Ffrainc, oedd ebyn Etstebeth wedi bwrw pen, sy'n cofio chwaraewyr, un o chwaraewyr o Ffrainc, camgymeriad, ond oedd yn cadw'n felen. Oedd yr un gyd o Petty, lot yn wath yna. Oedd e'n lot o wath ar un Tom Curry hefyd, pryd wedi cael cadw'n goch. A mae jyst mor dim cysondem na o gwbl. A oedd World Rugby yn gweud, maen nhw moyn mynd â concussions yn serious a pethau fel la. Ond mae hwn yn gweud i fi bod nhw ddim yn, a maen nhw'n mynd ar ochr y pobl sydd yn gweud bod y gêm wedi mynd yn soft. A so'n becso am y canlyniad, mae hwnna'n digwydd, mae penderfyniadau wael wedi mynd yn erbyn tîm am y Cymru i mi. So'n becso amdano hwnna, ond fi ddim moyn weld mwy o chwaraewyr yn mynd mewn, colli cof nhw o pethau pryd maen nhw'n henach, a fi jyst yn credu mae penderfyniadau fel yna, dylse Dixon bod yn esbonio un yn y fe
i World Rugby, i fod yn onest, fe'n penderfyniad ofnadwy yn fy marn i. Fi credu, yn personol, ni wedi gweld un esiampl o contact i'r pen. Oedd Gwylch yn chwarae mewn peliau dechrau'r blwyddyn, a oedd Willemse wedi gwneud tacl ar Rhys Davies. A ni'n meddwl ar y pryd ni yn y stands, a ni'n meddwl ar y pryd, reit, mae'n o'n bach yn uchel, a oedd ni'n rhoi e lan ar y screens, a contact i'r pen, a oedd dim byd i wneud y fe, dim check y TMO. A ni'n meddwl, mae'n bach yn diddorol, oherwydd mae fe'n edrych i fi fel fod contact yr penna, ond ni'n meddwl cwbl o eiriau dy rai cefnogwyr dan Dixon yn noson hwnna, ond symo yn personol, dylai fod yn y leia kick-off i'r Cymru, a falle mwy, ond fi ddim yn siŵr ar mae'r intention dy pet i clear mas dy bigger, ond wrth gwrs, mae fe ddim gallu glanio ar pen Tompkins dy pen Elin fi'n meddwl, dy'r contact cynta. So i fi mae fe'n kick-off wylea, ond fi ddim siŵr fel mae Dixon di dod lan dy'r canlyniad na, i fod yn onest. Na, mae fe'n un ddiddorol i fi, oherwydd wrth edrych ar drydar, be mae pobl yn gweud o positif amdano fe, mae'n gweud, mae fe'n esbonio fe'n dda iawn. A ydy, ond mae esboniad ddim, os mae'r esboniad yn anghywir, dwi ddim yn esboniad dda. A dyna fy marn i, mae fe'n y leo gic-osp, mae fe'n gerdded felen, dwi ddim yn gerdded goch, dyna ni weid hynny, fi'n credu oherwydd bod Tompkins yn disgyn, dyna fy marn i, mae fe ddim yn gerdded goch. Ond hwnna yw'r mitigation fel pe bai, y Saesneg. Hwnna yw'r reswm pan mae fe ddim yn gerdded goch. Os mae'r contact i'r pen, mae fe'n dechrau da cerdded coch o fy nealltwriaeth i. Dyna be o'n i'n deall. A wedyn mae fe'n esbonio fe i ffwr, a mae fe'n dod i'r dewis yma. Mae Marius Ionca i ddechrau da'n gweud, ond mae rhywbeth ti angen edrych arno fe. Sa'n cofio be maen nhw'n gweud i'r Saesneg, ond mae rhywbeth ti angen edrych arno fe. So, os mae fe angen edrych arno fe, a wedyn gweud, o nas angen edrych arno fe, mae fe wedi cymryd reolaeth o'r sefyllfa, ond sa'n credu taw dewis gywir i hwnna. Mae Marius Ionca wedyn ddim yn mynd nôl a gweud, na, fi'n anghytuno dy ti. Os mae fe wedi dangos ar y sgrin, mae reswm dy fe. I fi, o'n i'n gwylio fe, a sa'n siŵr os oedd e'r pod ma neu pod arall, ond nes i weid am Lina ail reng Ariannin, a oedd Steff yn gweud dim intent a bod nhw ddim yn chwaraewyr brwnt, ond mae tuedd dy ail reng yr Ariannin i gael cerdiau yn enwedig Lafanini, wrth gwrs, fel arfer. Oedd hwnna, oedd dim, oedd e heb feddwl sa'n credu am be alle fe achosi, a fel mae Steff wedi sôn amdano, mae fe'n gallu cael canlyniadau ddifri o dros ben, fel cyfrifiadur neu pen, CTE, dementia, Alzheimer's ac yn y blaen. Ond hefyd, mae'r be nath Carl Dixon ddweud, siwt yw cefnogwyr newydd y gêm yn ei ddeall hwnna. Os chi'n gymharu hwnna da Eberetebeth, da Tom Curry, da Jesse Creel, da nid fa Amina, Tawfi Fanua, siwt maen nhw'n mynd i ddeall be yw'r llinell rhwng cerdyn coch, cerdyn melyn, kick-off neu dim kick-off o gwbl. Sa'n credu maen nhw'n gallu, a o fewn y gêm, oedd e'n foment enfawr, a ni methu ddim gweud hynny, oherwydd mae hwnna'n newid y momentum i gyd. Bydde Cymru wedi cael kick-off, cael mas o 2 nhw o leia, falle maen nhw waren erbyn 40, 1-41, gobeithio nhw ddim yn waren erbyn 40, oedd yn teimlo fel ar y degau, ond 1-41, a wedyn mae'r gêm yn gyfan newid, a, wel, ie, fi'n credu ni gyd mewn cytundeb yna bod e'n dewis anghywir. Ond y problem yw hefyd, bydde dyfarnwr arall wedi rhoi cerdyn. Na'r problem, dy fe. Achos os dim cysondeb, a wedyn mae rai chwaraewyr ddim yn siŵr beth yw'r llinell rai weithiau. So na'r problem, dy fe.
so ni lli gweud yn sicr bydde Jacob Piper ddim wedi rhoi Carden neu os oedd e wedi, ond mae lot o'r penderfyniadau hyn, mae un dyfarnwr mynd i roi un penderfyniad, mae un arall mynd i wneud rhywbeth arall, na'r problem, ond fi credu ni gyd yn cytuno o leia kick-off bydde. Ie, fi'n credu mae hwnna'n dangos, wel, y sefyllfa yng Nghymru. Y gem eraill, ond nhw'n wych, bydd rhaid i ni sôn amdano nhw yn fach, fi'n siŵr. Be oedd dy hoff gêm o'r chwarteri, Iestyn? Oedd efe Iwerddon Seland Newydd neu Ffrainc yn erbyn De Affrica? Fi really ddim yn siŵr herwydd falle dy skill level oedd dechrau Ffrainc yn erbyn De Affrica yn wych. A wedyn, falle bod sigledig dy gêm Seland Newydd Iwerddon, oedd cwpl o cicau dechrau'r gêm yn wedig dy Seland Newydd. Falle un di datblygu lan i fod yn gêm wych. So, yn bersonol, dylai dweud Ffrainc yn erbyn De Affrica just. Ond ddwy gêm wych. Hyd yn oed y gêm Lloegr-Fiji, fod falle mae rai cyfnogwyr Cymru ddim moyn y canlyniad yna, ond hefyd, fyna'n gêm dda hefyd. Ie, pwy yw dy ffefryn am weddill y cwpan? De Affrica nawr. O'n i ddim yn siŵr rhwng Ffrainc a De Affrica, nawr mae De Affrica di ennill. Ond mae dal fel element o 2019, herwydd ni wedi gweld o Seland Newydd i bydd i Iwerddon, a wedyn nhw wedi colli Lloegr cyn y final. Falle mae nhw'n digwydd unwaith eto, ond fi ddim yn siŵr. Fi credu mae De Affrica yn mynd i fod yn ffefryn i ennill y holl beth. Ie, fi methu credu taw Lloegr yw'r unig dîm sydd heb golli yn y tournament mor belled. Fi methu credu hynna. Steff, be nes di o'r dwy gêm yna? Be oedd uchafbwynt falle o'r chwarteri? Ie, oedd y dwy gêm, De Affrica yn erbyn Ffrainc a wedyn Seland Newydd yn erbyn Iwerddon, oedd yn lefel lot mwy uchel na'r gêm eraill. Fi yn credu falle bydd Lloegr ddim y pushovers mae pobl yn meddwl yn erbyn De Affrica, achos mae pa cryf dyn nhw, mae Farrell, lot o pobl ddim yn hoffi fe, mae fe'n chwarae o'r dderclog, mae'n gyrru'r tîm, bod nhw ddim wedi ware, maen nhw ar ochr y dros i ddim o'r cryf, ond na beth yw cysadleuaeth cwpan, ond maen nhw'n ennill. Mae momentum dyn nhw, mae hyder dyn nhw. Sa'n credu bod nhw'n digon cryf i meddu De Affrica, fi'n credu bod De Affrica yn lefel wahanol, ond fi'n credu falle bod nhw'n rhoi gêm well i nhw na beth mae pobl yn erbyn, ond i jyst yn meddwl, ti'n fel yn y De Affrica yn erbyn Ffrainc a gêm Seland Newydd Iwerddon, oedd just yr intensity, y cyflymder, y cywirdeb, popeth, just y lefel wahanol, a oedd y ddwy gêm na, oedd y 4 tîm yn world class a oedd dim lot o gwbl, oedd yn gêm o inches rhwng o'r dwy tîm, os oedd Jody Barrett, os oedd corff e cwbl o inches i'r chwith, bydde fe, bydde Iwerddon wedi ennill, bydde ni'n meddwl, pryd wedi dyla'r dyn lan. So, ie, mae'r gêm, mae'r lefel just trwy'r roof fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. Ond jyst yn meddwl, oedd Seland Newydd oedd cyfleuon dy Iwerddon i ennill, ond i jyst yn meddwl oedd Seland Newydd just cwpl o paces o flan nhw, o rhywbeth bach extra dyn nhw. A ni'n meddwl hefyd, nhw wedi colli 4 pwynt oedd y gwahaniaeth, oedd Sexton yn methu gyda'r kick-off na, oedd yn mynd i 1 pwynt. Bydde fe wedi bod yn wahanol ar y diwedd, achos bydde'r mindset wedi newid, falle bydd nhw wedi mynd am kick-off, mynd â llai o risks a pethau. So, oedd hwnna'n diddorol, ond mae fe'n swndo'n fel mental, really. Ni gweud bod Iwerddon a Ffrainc mas o'r cysadleuaeth, achos o'r ddwy tîm na, nhw wedi colli, nhw wedi ware mor dda, a wedyn mae'r kick, mae'r dyfarnol yn gweud diwedd y gêm, a wedyn chi jyst yn meddwl, is that it? Maen nhw mor dda, chi'n meddwl, gyd o'r gwaith maen nhw wedi rhoi mewn, Iwerddon, maen nhw'n meiddi ennill cyfres yn Seland Newydd, a
a pethau fel la, a ennill y gamp lawn, a Ffrainc yn gweithio mor galed i newid mae ddylfred nhw, yn y gorffennol yn nhw fel Jekyll and Hyde fe, a nawr maen nhw mor gyson, maen nhw'n jyst yn, mae'r ddwy tîm yn world class, a wedyn jyst yn meddwl, is that it, mae jyst wedi gorffen, mewn 24 awr, maen nhw mas, doi nhw, a mae hwn yn jyst dangos y fine lines ar y lefel mwy o uchaf, ond mae rhaid rhoi clod i Zeeland newydd, a fi moyn rhoi clod i Sam Cain hefyd. Mae lot o pobl yn gweud, fi'n gweld ar trydar, maen nhw'n gweud yn X fe maen nhw'n gael fe nawr, oh, what does he do, beth mae fe'n neud? A jyst yn gweld, wel, jyst edrych ar beth mae fe'n neud, fel, mae stats e trwy'r, mae stats e mor dda, mae'r ffordd mae fe wedi delio gyda'r criticism, mae'n dangos sy'r fath o person i fe, a wedyn peth neis os mae fe a Ian Foster mewn ffordd yn gallu ennill cwpan William Wabelis, ond hefyd mae De Affrica, fi'n credu bod Razzie Erasmus yn genius. A ffaith oedd wedi mynd na captain Sia Khaleesi off, beth oedd e? 51-52 munud, oedd hwnna'n risg enfawr, oedd hwnna'n bold, a maen nhw'n gweud bod De Africa yn one-dimensional, ond maen nhw'n really constructive, mae'n lot o ffordd a, 4 tîm anhygoel a yn anffodus o 2 tîm yn goffo colli, ond fi ddim yn gallu gweld, fi'n credu bod Lloegr falle mynd i bod bach mwy cysadleuol, mae'n yna pobl yn meddwl, fi'n credu bod y final yn mynd i bod y 2 hen elyn, really, Zeeland newydd yn erbyn De Affrica, fi'n cytuno Iestyn, credu bod De Affrica just yn ffefrynnau, ond mae'r safon yn uchel iawn. Ie, trio ni, fi'n mynd i gytuno â chi fyd, ond chi'n sôn fyna am y siom o weld 2 wlad yn gadael, yr unigolion sydd wedi gadael fyd, y ffordd maen nhw wedi wario yn ystod y cwpan y byd. Os wyt ti'n gofyn fi pwy oedd y chwaraewyr gorau yn y grwpiau pŵl, byddwn ni probably yn gweud Bundy Aki, Dupont, Penno, a maen nhw gyd i gadael. O Dupont ar just, oedd e'n byd arall. Odi. Mae fe'n edrych fel bod e'n wario'r gêm yn slow motion, Mae popeth mor gloi, a wedyn, fel, just patho fe a penderfyniadau fe. Mae fe fel bod e'n wario fel gêm ar fel Xbox, fel bod ti'n wario fe ar Xbox. Mae just un o chwaraewyr gorau erioed, fi'n credu. Ie, os wedi bod mor dda hynny ar Xbox, y ffordd mae fe'n wario. Ond byddwn ni'n gweud hynny, a wel, fi'n fach nes i sôn am y foment mawr na yn y gêm Iwerddon, oherwydd yn gêm lle oedd gymaint o foment mawr ymosodol, y foment hyngedfennol, oedd Johnny Barrett dy dacle, falle tacl gorau'r tournament mor belled os chi'n moyn rhoi enwau, labels a bethau. Ond oedd e'n mor bwysig i Zeeland Newydd, a sa'n credu oedd Zeeland Newydd, oedd y 2 tîm dda, a sa'n gweud oedd Zeeland Newydd ddim yn heiddi bod yn fuddigol, o'n nhw'n heiddiau, ond o'n nhw'n clinigol a o'n nhw'n aros yn y frwydr trwy amser, a chi'n sôn am Sam Cain, fi wedi un o'r pobl, sa'n gweud ar drydar, ond fi wedi bod yn ti'n gweud i dywediad yn byti Carl Dixon, fi'n gweud yn byti Sam Cain, a fi wedi bod yn cwyno amdano fe, oherwydd o'n i ddim yn meddwl bod e'n waren dda, a rhaid mi weid, o'n i ddim yn meddwl oedd wedi bod yn waren dda, a mae wedi bod mas lan afiadau wrth gwrs, mae hwnna wedi chwarae rhan, ond oedd e'n anhygol ar y penwythnos. Yn gwybod gath Ari Sefea chwarae'r gêm, ond dylai fe fod dim fynd i Sam Cain oedd e'n mor dda, oedd y 2 nhw yn anhygol yn y gêm yna. A mae'r perfformiadau pobl yn sefyll i fyny ar y foment anghenfennol, dyna beth mae Zeeland Newydd yn neud, o'n nhw mor glinigol, oedd De Affrica mor glinigol, gyda nhw, sa'n gwybod faint o gyfleoedd gath De Affrica, ond fi'n teimlo bron bod cymryd nhw pob un. Oedd cwpl o cics di mynd lan a gyda nhw dal y pel ar ôl ni a ysgol y ceisiau Arons ac yn y blaen. Mae fe'n mynd i bod yn anodd i unrhyw'n rhwystro nhw. Wrth gwrs, mae ariannau'n da'r cefnogwyr tu ôl nhw a Zeeland Newydd falle. Byddwn ni ddim yn disgwyl i Zeeland Newydd cyrraedd yr un lefel yn ythyn nhw yn erbyn Iwerddon. So falle bydd yna yn Saesneg drop-off bach a bydd ariannau'n gallu cystadlu fwy. A yn yr rhwng arall, ochr arall, dyn ni weid, De Affrica yn erbyn Lloegr. Ti'n teimlo bod Lloegr, maen nhw mae unigolion wedi cael nhw trwy gemau.
Ben Earl, Courtney Laws, maen nhw wedi bod yn anhygoel, George Ford ar ddechrau'r twrnament. A nawr, maen nhw angen nhw i dal tynnu nhw trwyddo, a mae tîm o gwmpas nhw angen gwella. Itoji gath e gêm dda yn erbyn Fiji, a mae fe angen performo. Mae fe'n mynd i bod mor anodd yn erbyn y pac na yn erbyn De Affrica, rhaid i mi weid, taw De Affrica yw ffefryn fi fyd. Oedd rhywun wedi gweud, wel, bydd yn y 5ed twrnament lle mae Zela Newydd neu De Affrica di ennill nawr yn yr ynol. A ni wastad i bod yn sôn nawr, o'n i'n meddwl taw hwn oedd yr adeg, pryd oedd pob grŵp wedi cael ei ennill gan tîm o'r hemisffer gogledd. Pryd mae fel, y grip hemisffer y de yn mynd i osto? Ydy e byth mynd i ddigwydd? Ydy hemisffer y gogledd ryddiod mynd i cael goruchaffiaeth, Iestyn? Wel, mae fe mor anodd. Mae dwy tîm na yn ywedig. Mae nhw'n gallu troi lan a curo unrhyw. Beth bynnag sy'n digwydd, falle sy'n digwydd fel ni ddim yn gwybod, ond falle fod y clybiau wedi newid fel mae De Affrica wedi symud o'r Super Rugby URC, mae nhw dal yn gallu perfformio ar lefel uwch dros ben. Yn wedig yn Zeeland Newydd, mae cwpl o bobl yn cwyno dy Super Rugby, ond dal mae nhw gyd yn cyfuno dyn gilydd, a mae nhw'n gwneud y tîm rhwngwladol na, a mae nhw ar y degau, mae nhw'n just wych. A ni'n meddwl, fel mae nhw gallu gwneud na. Mae fy dad yn cefnogwr fawr o'r gweilch a Cymru, a pob tro mae gêm Zeeland Newydd na, mae fe'n wastad yn dweud, right, falle 10 munud cyntaf chi mewn y gêm, wedyn bang bang, 2 cais. A ni'n meddwl, fel mae hwnna wedi digwydd. Wedyn chi'n gallu cael bach mwy momentum, wedyn bang bang, cwbl mwy ceisiau. Ni'n meddwl, wel, mae'r gêm dros ben nawr, a mae dim pwynt ar maen nhw mor dda. So, fi ddim credu mae'r goruchafiaeth dy'r gogledd eto, fod ni gweld perfformiadau mor dda dy Iwerddon a Ffrainc. Falle gyda pobl dweud fod Iwerddon yn mynd i dwyna ar ôl ennill y series lawr yn Zeeland Newydd, ond mae'r ddwy ddim na, maen nhw dal na, a mae pobl dal eisiau cymryd nhw fel tîm wych ofnadw. Os dim lot, ti'n bod y ddwy gêm na, gallai fe ddim mynd unrhyw ffordd, really, dy fe. A ti'n mynd ôl i dyfarnwyr, oedd sa'n credu oedd y penderfyniad yn iawn i roi cic gosbi Quagga Smith ar y diwedd, a sydd oedd Anton Dupont wedi cwyno mae dyfarnwr on, mae'n rhaid chi'n cymryd y rough gyda'r smooth dy fe, ond os dim lot o gwbl rhwng, fi'n credu bod y gap wedi cloi rhwng y ddwy hemisffer, os dim lot o gwbl rhwng ddyn nhw, a sa'n gwybod beth i weid, really, mae fe'n anodd fel wedi Iestyn, ti'n gweld y Zeeland Newydd, mae siwr gymaint y gêm, ti wedi gweld Cymru dan Gatland pryd nhw'n really cryf, a mae Cymru'n really cysadleuol am bod ti awr, a ti'n meddwl, mae chance ni ennill fan, a mae hwn yn gêm dyn, a wedyn bang bang, 2 cais arall, a wedyn chi'n meddwl, ti'n edrych ar y sgrin ar ôl y gêm, a ti'n meddwl, mae 20 pwynt rhwng y tîm fan hyn, ond oedd e ddim yn timlo fel 20 pwynt, mae fe'n anodd i roi bus yn fe, ond i'n meddwl, os yw Iwerddon y ware Zeeland Newydd wythnos nesaf, bydd siawns digon teg da Iwerddon ennill, a'r un peth o Ffrainc a De Affrica. Dim byd rhwngddo'r tîmau o gwbl, a bach o look gyda De Affrica hefyd a Zeeland Newydd, mae'r bel yn bwnsio ochr nhw, ond i ateb cwestiwn ti, sa'n gwybod pryd mae'r goruchafiaeth hemisffer y de yn mynd i mynd o cwpan y byd, ond sorry i gofio beth i weid, really. Ni'n agos, ond dim digon agos, really. A mae fe'n anodd i roi bus chi ar y reswm pam maen nhw ddim wedi ennill, really. Ar y nodyn yna, well i ni symud i URC, oherwydd ni wedi siarad gymaint am dan y cwpan y byd, a mae'r URC yn dechrau penwythnos yma. Eich chi'n edrych ymlaen ar gyfer y Iestyn, siwr mae'r teimladau fe pryderu beth i'r URC, neu edrych ymlaen am ddechrau'r y flwyddyn? Wel,
ar ôl y blwyddyn diwetha, ni'n meddwl, right, no, mynd i fod yn anodd, ond really cyffroes i fod yn onest, falle fod canlyniadau falle ddim yn i fod yna, just edrych ymlaen i fod a gweld y pedair ranbarth nôl mewn y cyngrair a chwarae unwaith eto. Mae wedi bod yn pre-season hir iawn. Falle rhy hir i rai, ond ie, mae'n nais i fod nôl. Fi'n credu 2 ar 20 pythefnos, wythnos mae wedi bod 2 ar 20 pythefnos, 2 ar 20 wythnos mae wedi bod i'r glybiau neu clywed 2 Flanagan yn enwedig, mae fe'n awyddus iawn i ddechrau'r flwyddyn. Steff, byw dyfarn di am hynny, mae'r cyn-dymor, wrth gwrs, hwnna yw'r cyn-dymor, mae'n anodd i gymryd lot llawer o hynny, ond ife dreigiau sydd yn edrych yn gorau mor belled? Fel reol, so'n rili cymryd gormod o sylw o canlyniadau cyn dymor, achos mae tîmau yn trio pethau wahanol, a ti'n gweld lot o gemau cyn dymor, ble maen nhw'n rhoi un tîm mas yn y hanner gyntaf wedyn newydd o'r tîm yr ail hanner. So, fe'n anodd i weid, ond fi'n credu mae cyfle dy dreigiau i fod y ranbarth gorau, neu dim falle bod hwnna'n gormod, ond mae cyfle dyn nhw i falle ddim fod y ranbarth gweitha, achos mae'r cyllid y 4 ranbarth, maen nhw'r un peth nawr, a yn y gorffennol, oedd gwahaniaeth fawr rhwng beth oedd cyllid y gweilch a'r sgales i fel y dreigiau, so mae hwnna mynd i cloi y gap, ond fi yn pryderu tyma bach, achos mae Nigel Walker, fi'n deall pam mae fe'n gweud hwn, o rhaid nhw torri'r arian nôl, neu bydd rhaid nhw colli ranbarth, achos os oes dim yr arian yn Cymru, a ti'n gweld y sefyllfa yn Lloegr gyda 4 tîm yn mynd yn bust, a ni'n lwcus iawn bod hwnna ddim wedi digwydd yng Nghymru. Ond beth fi'n becso am yw, so maen nhw'n gweud bod nhw'n mynd i adeiladu nôl lan eto, a falle yn 2 flynedd bydd mwy o arian mewn y gêm, a maen nhw'n lli dechrau bod yn mwy llwyddiannus. Ond pob blwyddyn mae llai o pobl ddim gyda diddordeb, yn colli diddordeb yn rygbi rhyngbarthol. Os y ti'n plentyn sydd yn 14-15, bydde ti moyn mynd i weld y gweilch neu'r sgales ar y penwythnos, pryd ti'n gallu mynd i weld y Swans ware, neu jyst mynd mas y ffrindiau ti, a ti'n gweld y holl sefyllfa, mae fe'n tymor cwpan y byd, felly ysdim y chwaraewyr gorau yna, wedyn mae'r gemau yn erbyn y barbariaid, a mae barn cryf dy fi amdano hwnna. Fi'n credu bod e'n peth wael, really, achos fi'n credu bod rhaid i'r ranbarthau, dylsa chwaraewyr gorau bod yn ware i'r ranbarthau, mae Scarlett yn ware Caerdydd ar y dydd yna. Mae hwnna'n ridiculous i fi. Ond, fi'n pryderu tyma bach, ond fi jyst yn meddwl, fi jyst yn becso bod nhw'n mynd yn wael, a mae llai o pobl yn dod i weld nhw ware, yna'r problem. Mae amser ddim ar ochr nhw. Mae rhaid nhw dechrau ennill gemau a adeiladu a cael mwy o cefnogwyr trwy'r drws, ond nid nhw'n gallu ennill y gemau gyda'r arian sydd dyn nhw ar y foment, pryd maen nhw yn cyngrair heb salary cap, gyda pob fel Leinster, Bulls, y Sharks, Munster. Mae'n mynd i bod yn anodd iawn, so na beth i fi'n becso am. Mae fe'n peth positif, fi'n credu bod Caerdydd gobeithio mynd i cael yr investment mowr mewn i'r clwb, a mae dreigiau wedi mynd yn private, ond mae rhaid fi weid, fi'n becso. Fi'n ffind fe'n anodd i weld 4 tîm yn Cymru mewn 2 flynedd. So fi jyst yn gobeithio bod yr undeb a'r ranbarthau gallu gweithio dy gilydd nhw a ffind o rwy ffordd i cael fwy o arian mewn i'r gêm, achos na beth mae angen, arian. Mae arian dy chi gallu rwydd y chwaraewyr well a mwy dyfnder, hyfforddwyr well, a os dim digon o fe yn anffodus, a na'r challenge i pawb. Yn union, mae fe'n anodd ddim gweld eleni mynd i fod yn flwyddyn anodd iawn i'r ranbarthau. O feddwl, nath nhw carnhau wythnos yma, wrth gwrs bod dim ond yr 8 uchaf sy'n mynd i bod yn Ewrop blwyddyn nesaf. Jyst dim lle i pwy bynnag sy'n ennill y darian Cymreig. Mae hwnna'n neud e'n fwy anodd byth. Sy'n sôn am cael
cefnogwyr mewn, y rheswm mae cefnogwyr yn dod, fel wnaethon ni weld cwbl o flynyddoedd yn ôl, pryd nath Caerdydd waren erbyn Toulouse a Harlequins, ond cefnogwyr yn dod lawr i weld Antoine Dupont, yr Max, Marcus Smith, o'n nhw mor awyddus i weld y chwaraewyr yma. Ond, hyd yn oed o'n nhw'n gwybod oedd Caerdydd yn mynd i cael ei chwalu. A nawr, mae sefyllfa lle, falle, bydd dim tîm oedd Cymru yn Ewrop blwyddyn nesaf, wel, haen uchaf Ewrop, wrth gwrs, Cwpan Her, ond mae Cwpan Her ddim yn cael ei... Mae cefnogwyr ddim yn lot yn byddu'r Cwpan Her tan y rhwng derfynol, os ni'n bod yn gwbl onest. Wedyn ni'n sôn amdano'r sefyllfa hefyd sydd da chwaraewyr yn cael ei symud o un rhanbarth i'r llall. Ni wedi gweld Josh Reynolds heddi, ni wedi gweld Max Clark, o'r dreigiau Gaerdydd. Mae fe'n anodd wedyn deall. Os mae hwnna'n creu fwy o siarad rhwng y clybiau, mae hwnna'n dda. Ond mae fe bron fel mae'r clybiau yn gweithio dy gilydd yn tra bod nhw'n cystadlu yn erbyn ei gilydd nawr. A pan ro'n ni'n tyfu lan yn gwylio'r Swansea yn erbyn, Abertawe yn erbyn Llanelli, bydden nhw byth yn rhoi chwaraewyr i'r gilydd, bydden nhw. A oedd y derbys na, dyna pam oedd y cefnogwyr yn hoffi mynd i'r gemau yna, oherwydd y gwrthdaro, oherwydd yr angen sy'n nhw. Ond nawr, mae fe fel, nhw gyd yn ffrindiau. Mae'n teimlad a dych chi amdano hwnna, ond dyna fy nheimlad i. Ar y dreigiau, fi yn gobeithiol bydd nhw'n cael flwyddyn dda, ond os ni'n sôn amdano'r bwlch na sydd dan nhw i dod drosto, gathon nhw 24 pwynt blwyddyn diwetha, Bulls yn 8fed, 48 pwynt. Maen nhw'n angen dyblu eu pwyntiau nhw i gyrraedd Ewro. Mae hwnna'n bron yn amhosib dros haf. Fi'n gwybod y pwynt ti'n gweud amdano'r rhanbarth yn gweithio dy gilydd. Mewn ffordd, mae rhaid nhw, mae'n peth dda, achos fi'n credu unig ffordd mae'n gallu cael un yn nhw mas o twllen i gweithio dy gilydd nhw, ond ar un amser, ti'n moyn yr edge na, dy fe, fel pryd yn un ysgol, ti'n bod, o'n i'n Dyffryn Aman, so mae llawer o pobl yn cefnogi Scalis, so mae hanner o pobl yn cefnogi'r gweilch, achos ti'n mynd lan y Dyffryn Aman a pethau, o mwy o pobl yn hanesyddol yn cefnogi ddi'r Castell Nedd a pethau, so a oedd hwnna'n real edge yn ysgol, ti'n bod, ond yn amlwg fi ddim yn ysgol nawr, ond byddwn ni'n synio os oedd yr un, falle mae eisiau fy mynd nôl, fi'n rhaid fi dysgu mwy, ond na, ti'n bod, byddwn ni'n synio os oedd yr un edge yna nawr, yr un gwrthdaro a pethau, so fi'n gwybod y pwynt i ti'n neud, ond mae fe'n anodd i weld ffordd mas o fe, really, a mae rhaid i... Mae'n oce i weid, mae'n cyfle chwaraewyr ifanc, ond ni wedi gwneud cyfweliad gyda Paul James cyn propen rydd Castell Nedd y Gweilch a Cymru yn y haf, a o'n i jyst yn edrych nôl ar gyrfa fe, a oedd e'n gweud bod e'n peth dris bod chwaraewyr o tramor o'r safon o dar Gweilch yn y Galacticos Peder fe mynd yn gweud ddim dyn ni nawr, so a oedd e'n gweud fel pobl Justin Marshall, Marty Hall, Thea, Jason Spice, ond nhw ddim dim ond yn helpu nhw ennill gemau, ond nhw'n adeiladu diwylliant cryf yn y clwb yna a helpu chwaraewyr ifanc dod trwyddo, a Xavier Rush yn gweud wneud yr un peth y Caerdydd, a Paul Tito, a Regan King, a David Lyons, a Scarlett, a pobl fel yna, a Teichmann, oedd y cyn y dre gyda fe. So, cas newydd, o'n i'n meddwl gweud. So, mae rai busoddi yn ariannol mewn i'r rhanbarthau, y problem yw, oes dim yr arian ar y foment, so mae'n anodd i weld. Fi'n gyddol iawn, ond fi'n realist hefyd, mae'n mynd i bod anodd. Na, ti'n gwybod, oedd Richard Hipper yn gweud yr un peth yn ynglyn â'r Gweilch. Oedd yn gweud, oedd y bechgyn ma, oedd y philotetias, o'n nhw'n dod o broffesiynoldeb gwahanol a cryfach, a oedd e'n gweud, heb y chwaraewyr yna, bydde Cymru ddim wedi cael y llwyddiant dros y 10 mlynedd diwetha. A falle mae hwnna'n wir. Mae Gatland fi gyda heddi oedd wedi gweud bod llai o chwaraewyr o dramor, a mae hwnna'n mynd i cael fwy o lwyddiant i Gymru, fwy o cyfleoedd i chwaraewyr ifanc o Gymru, ond
mae fe'n gweithio y dwy ffordd, yn dywe? A os does dim y taled na i ddysgu oddi wrtho, wedyn chi ddim yn mynd i wella. A fi'n credu, mae dwy ffordd o edrych yna fe wrth gwrs. A fi yn trial i fod yn bositif. Fi go, a mae pod Cydydd lle fi bach ddim mor bositif, ond ynglyn â Lenny, yes, be yw'r gobeithion dy ti, yn enwedig penwythnos mae dreigiau a Cydydd gytre, da gemau falle maen nhw'n gallu ennill? Ie, mae chance da dy'r ddwy dîm na. Yn wedi Caerdydd, ni wedi gweld nhw wedi bydd i Bennett yn tymor diwetha yn Caerdydd, yn ffodus, nhw ddim wedi ennill yn y cwpan her mas yn yr Eidal. Ond mae fe'n cyfle dda i nhw ar dreigiau i cael buddigoliaeth i dechrau tymor. Mae fe'n i fod yn anodd i Scarlett wrth gwrs mas yn De Africa, ond mae chance da dy'r dreigiau, yn chwarae yn erbyn Caeredin, mae Betheli ddim yn ei fod yna, so mae'n siawns dda i nhw. A mae Caerdydd, mae'n wedi profiad o bydd i Bennett yn blwyddyn diwetha. Mae cwpl o chwaraewyr newydd mynd i fod yna, a mae'n mynd i fod yna bob rhanbarth. Mae chwaraewyr ifanca mynd i dod mewn, a falle yn cael siawns i profi hunan ar y lefel yna. A mae dwy siawns rili dda i cael dwy buddigoliaeth dda i dechrau tymor. Ie, a dy'r dreigiau yn ewedig, mae'n nhw'n wario gytre, wedyn, fi'n credu 4 gêm o'i 5 cyntaf gytre. Mae hwnna'n cyfle eiraidd yn nhw i rhoi stamp nhw ar y flwyddyn, a gobeithio troi ambell i golled blwyddyn diwetha oedd yn agos yn fuddigoliaethau, ond mae fi'n mynd i fod yn anodd iawn i'r Scarlett. I'r gweilch mas yn Connacht, ti'n cefnogwr y gweilch, Iestyn, beth ydy'r gobeithion? Gobeithio mae'r tywydd ddim mynd i fod yn wael, ond mae unrhyw beth gallu digwydd mas yn golfau, ond unwaith eto, dy'r Scarlett, mae fe'n lle anodd i fynd a ennill. Mae'r gweithio wedi ennill na am cwbl o flynyddoedd. 2021 oedd y tro diwetha nhw wedi ennill na, fod nhw ddim wedi chwarae yn golfau blwyddyn diwetha, ond oedd Connacht i ennill yn Abertawe, ond ie, mae fynd i fod, fi'n credu dwy tîm sydd o ddigatre, mae'n mynd i fod yn anodd iawn, a just gobeithio maen nhw'n gallu dwy'n rhywbeth o'r gêm, falle bonus pwynt treid, y 4 cais, neu falle aros mewn 7 o bwyntiau, mae'n mynd i fod yn anodd tu hwnt i'r ddwy tîm na. So, i grynhoi, ti'n credu falle dreigiau ennill, os o'n i'n rhoi ti ar y spot fel pe bai? Ie, fi yn licio neud ti. Caerdydd i ennill. Fi'n credu mae'n dal mynd i fod i agos dy dreigiau Caeredin. Ni'n hoff iawn o Caeredin diwedd y tymor diwetha. Fi'n credu nhw wedi cwmpo allan trwy'r canol y tymor, a wedyn nhw wedi pigo hunan nhw lan y diwedd. So, falle bydd dreigiau gallu ennill yna. Mae'n mynd i fod yn anodd, ond fi ddim siŵr, mae'n mynd i fod yn anodd i gweilch hefyd yn wedyn erbyn Connacht, a mae ddim llawer o chwaraewyr i ffwrdd y Connacht, mae Codera mas, mae fe mas da anaf, ond mae llawer o chwaraewyr yna profiadol sydd wedi chwarae llawer o gemau dy Connacht, a wedyn mae De Africa yn dechrau really wael i dechrau tymor, mae fe mor anodd, so falle dwy buddigoliaeth. O le yma dwy mewn o'r dy Scarlett nawr, cos mae Cymru mas gwbl y byd, a mae Hardy gallu hedfan draw na. Steff, be amdano ti, os gobaith dy ti ar gyfer y ranbarth penwythnos yma? Fe credu bydd e'n llawer iawn o ddisgalus, i fod yn onest. Tedrych ar fel Carwyn y Bulls, a bod ni yn canol cwpan y byd, ble mae De Africa dal mewn. Mae dal llawer o Springboks na siwg gymaint o pŵer dyn nhw. Tro diwetha Scarlett mas myna, fi'n credu y Bulls roi bod i 70 pwynt yn nhw, bod i 2 flynedd yn ôl, so gobeithio bod hwnna ddim yn digwydd, ond na, ti'n bod, mae'n mynd yn anodd. Ti'n fel y gweilch, os mae'r gweilch yn gallu rhoi tîm gorau nhw ar y parc, mae'n gallu middi rhan fwyaf tîmoedd, ti'n bod, mae pac enfawr dyn nhw, mae dal pac cryf dyn nhw.
ond y problem yw dyfnder pob tîm, dy fe? Na'r problem. Falle bod y scales, falle bod carfan nhw fach mwy balans na'r rhanbarth eraill, achos neu nhw wedi colli siw gymaint o chwaraewyr i Cymru fel o'n nhw yn y gorffennol, ond o ran wythnos hyn, fi lli weld nhw'n colli'n drwm yn anffodus yn De Affrica. Yn credu bod e'n anodd i pob rhanbarth ri, ond yn credu falle bydd ni'n gweld dwy fuddugoliaeth, yn credu falle bydd y dreigau Caerdydd yn ennill, falle gweilch Jess yn colli, ond mae rhaid i pobl sort of, yn Saesneg byddwn yn gweud manage expectations, ti'n bod, a mae rhaid i cefnogwyr sylweddoli bod yr arian ddim gyda'r barthau ni yn tymor cwpl yn byd, felly mae'n mynd i bod yn anodd, ond un peth i fi yn edrych mlaen am i gweld chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo, edrych ar y gweilch, Morgan Morse fi'n edrych mlaen i weld, gobeithio bydd e'n cael rygbi tymor un. So mae fe'n un fi'n edrych mlaen am welware. Hefyd, ti edrych ar fel y scales, mae wedi cael anaf yn ffodus Archie Hughes hefyd. Morse a Hughes oedd y ddwy chwaraewyr yn un mwyaf cyfroes gyda ar ôl tîm dan 20 Cymru. Fi'n credu mae potensial enfawr nhw, a falle yn y cwpl yn y byd nesaf bydd nhw mar i Gymru, ond mae fe'n mynd i fod yn tymor hir, ond falle bydd ni'n cael dwy fuddugoliaeth penwythnos hyn. Ie, ti wedi seto fi lan yn dda iawn fyna, Steff. I sôn amdano cerdded mewn i wal yna, yn ffodus. Wel, nes ti sgwennu ddarn gynnau, wrth gwrs, yn sôn am pwy bydd yn hym Cymru yn 2027. Ti ddod cofio fe yn dop fy mhen i, fi'n cael ei taw Cemsy Mathias, oedd ti Dewi Lake, Harry O'Connor, Dal Jenkins, Aaron Beard, Wainwright, Jack Morgan a Morgan Morse fel nes di enwi fe fyna. Fi'n siŵr Iestyn yn hapus iawn i glywed Morgan Morse rhif 8. Mae gymaint o chwaraewyr ifanc ni wedi sôn amdano sy'n mynd i wario eleni, a mae gymaint o chwaraewyr ifanc yn y tîm yma sydd da Cymru ar y foment. Mae pethau'n edrych yn eitha di ar y foment, ti'n credu yn y dyfodol bydd Cymru yn well o'r brofiad hyn? Neu wyt ti'n credu na? Falle, fi lli gweld fel bod rhywun gallu ffurfio barn fel yna. Os mae pob chwaraewyr, beth bynnag y glab yn y ware i Seland Newydd De Affrica, beth bynnag, mae ar un peth y ffordd maen nhw'n goffa mynd trwyddo amseroedd dywyll iawn cyn dod trwyddo a bod yn chwaraewyr ardderchog. Edrych ar Cymru dan Steve Hansen, bydda Cymru yn ennill gamp lawn yn 2005 os nhw ddim wedi cael y whitewash llwy pren yn 2003. Falle na, so mae rhaid dod trwyddo amseroedd galed iawn. Ond falle, ond fi jyst yn becso fel y pwynt oedd Hibbard wedi gweud i ti, a fi lli gweld ble mae fe'n dod o, Mae chwaraewyr Xavier Rush, Tito, Jerry Collins, Hall a Tia. Mae nhw'n just creu chwaraewyr o safon fel yna, just yn creu diwylliant mor cryf a'n helpu chwaraewyr ifanc hefyd. A mae Faia Fafita, Sam Lawsi'n chwaraewyr dda. Per yn cael fi wrong, ond ar y cyfan, os dim chwaraewyr tramor o safon yna, a mae chwaraewyr ryngwladol i ddim yn wario digon, felly hwnna i fi'n becso am. Os dim nid diwylliant yn carfan rhanbarthol, yr rhanbarthau a'r mentors yna gyda nhw i datblygu'n iawn. Na beth i fi'n becso am i fod yn onest. Mae rai chwaraewyr, fi'n credu fel mae Morgan Morse yn special. Fi'n credu bod Archie Hughes yn bach yn special. Mae lot o chwaraewyr talentog, ond mae rhaid... Chi ffili just rhoi tîm ifanc mas a gweud a roi nhw dy gilydd nhw a meddwl, yn 4 blynedd bod nhw'n dda. Nid yw'n gweithio fel la. Mae rhaid nhw cael pobl yna i dyngos nhw y ffordd i wneud pethau. Fel yn ymarfer, bydde Lee Halfpenny'n gweud i Tommy Rogers, ti ddim yn neud o fel la, ti'n neud o fel un, a bydd Rogers yn gweld Halfpenny'n ymarfer, a bydde'n mynd a bach o hwnna mewn i gemau. Pethau fel la, pethau ni fel newyddiadurion neu cefnogwyr ddim yn gweld. Na pethau yma, fi'n credu bod cefnogwyr ddim yn deall yn iawn a parchu bod pobl gyda profiad o safon uchel
maen nhw mor bwysig i ddatblygu chwaraewyr ifanc, a mae'r ambarth yn arwyddo, gallai'r gweilch arwyddo, bowd yn barod, right? A fi'n gallu garantio ti, bydd hanner o cefnogwyr, so-called cefnogwyr Cymraeg ar Twitter yn gweud, mae'n bloco ffordd dau Evans o Trebanos. Ti'n gweld mae pobl jyst ddim yn deall. So, na, fi'n credu bydd nhw'n dod trwyddo, ond fi jyst yn meddwl, sa'n gwybod, mae rhywbeth o le yma. Mae rhaid ni meddwl eto am y ffordd ni'n mynd, achos heb chwaraewyr profiadol, mae'r chwaraewyr ifanc ddim yn dysgu a cael y profiad dylsyn nhw cael, a maen nhw'n heiddi cael, fi'n credu. Dai Evans yw pseudonym Dan Edwards, yw e? Dan Edwards yn chwaraewyr hefyd, mae dyn dda i Cymru dan 20, so Gatland yn gweud bod y cwbwrt yn be, fel oedd wedi gweud yn Saesneg. Mae'n meddwl y byd y costo, fi'n credu falle bod Dan Edwards yn tedrych ar 2027, falle bod e'n mynd i bod yn y sgwrs hefyd, so fi'n cyffroes i weld un wario hefyd, achos Owen Williams yn ei dechrau gweud, fi'n gwybod Jack Walsh na, ond mae Maila di mynd, Mansco yn mynd, so dylse fe cael digon o rygbi fod nhw. Ie, gwybod cytuno. O'n i'n mynd i weid, o ti'n sôn amdano half yn i'n sôn i Tommy Rogers neu beth bynnag. Saesneg ma'n weid, doing the little extras, yw e? A oedd Gatland yn sôn amdano hynny, da Costello, bod Costello wedi dysgu gyment o bod yn rhan o Garfan Cymru a chwarae â bechgyn fel Dan Bigger, fel Gareth Anscombe, sydd wedi bod yn neud hwnna trwy amser, Lee Harper i Liam Williams, fi'n siŵr hefyd, a dysgu dyna siwrt i chwarae. Os ni wedi colli gymaint o doethineb i ffwrdd yn ffyr o chwaraewyr dros y 2 fis diwetha, o bob carfan bron y bod, mae fe'n mynd i bod yn anodd, a falle mae tîm yn mynd i colli gemau yn eitha, hyd yn oed os maen nhw'n cael perfformiadau da, maen nhw'n mynd i colli gemau agos, oherwydd dys dim y chwaraewyr sy'n gallu mynd, fi'n cofio be i wneud yn y sefyllfa yma, dyn ni ddim cico i'r gornel, dyn ni'n mynd am pes neu vice versa, be bynnag yw sefyllfa. Mae hwnna'n mynd i cael effaith, ond fi'n mynd i aros yn positif ar foment, oherwydd fi yn gobeithiol a fi yn edrych ymlaen iawn i edrych ar y chwaraewyr sydd i ddod. A, rhaid i mi gyfadde, fi yn falch bod dyn ni rygbi. Chi wedi sôn fyna, falle bydde dim gymaint o tîm yn Rhanbarthol yn y dyfodol. Mae 4 tîm sy'n mynd yn bust yn Lloegr. Mae tîm menywod Worcester, Cael Rangon nes i ddysgu heddi, i'r gair Cymraeg am Worcester. Nath nhw fynd yn bust hefyd, a heddi yma 6 o aelodau o Dîm Gymru yn y garfan na. Mae fe'n rili anodd i'r chwaraewyr yn y byd yma ar y foment. Gethon ni Macaulay Cook ar podlediad Cardiff Central Pod rap wrthnos yma, a ddyn sôn am y sefyllfa yn Jersey Reds, a saturated market oedd y term oedd yn defnyddio, a dyna'r sefyllfa mae'r chwaraewyr yn ffindio hyn. Da'r menywod nawr, maen nhw angen ffindio clwb yn ystod amser maen nhw mas yn y WXV, neu yn achos Ffion Lewis a Natalia John wrth i nhw dod nôl a rehab o ACL injuries. Mae hwnna mor anodd i nhw ffindio. A yn geiriau Ffion Lewis, pa clwb sy'n mynd i ddewis fi, fi'n dod nôl o anaf ACL? O'n i wedi gwneud, mae fe'n wael iawn. O'n i wedi gwneud cyfweliad yn Wales Online gyda Arlen Lawrence a David Hughes o Jersey, a yn y cwbl o blynyddoedd nhw, bydden nhw wedi ffito mewn rhywle, bydden nhw wedi ffindo clwb rhywle, o nawr, siw gymaint o chreuwyr o Gwyddelwr Llundain ar y market, o Cael Rangon, fe hwnna'r gair cywir, Wasps hefyd, mae lot o chreuwyr ddim jyst mynd i cwmpa mas o'r gêm. Falle war semi-pro, ond oeddi hwnna werth a'r un peth o'r menywod, a os ni'n cael anaf, so'n gwybod os ti'n gallu regi ar y pod, ond chi'n mynd trwbl, so
ma fe'n market. Mae'r game, nid yw'r game rygbi proffesiynol yn sustainable, really. Mae rhaid ni bron cael reset. Ond mae fe'n anodd iawn i gweld pobl yn neud hwnna. So, mae fe'n amser galed iawn, a fel wedys ti, ni yn lwcus bod 4 rhanbarth dyn ni dal yn Cymru, ond gobeithio fi'n anghywir, ond fi'n ffindo fe'n galed iawn, i weld hwnna'n aros yr un peth, i fod yn onest. Sôn am anafiadau nawr, fi jyst i weld newyddion sy'n jyst i dorri bod Matthew Morgan newydd ymddeol oherwydd anafiadau. So'n gwybod os ti wedi gweld hwnna, Steffan, ond newyddion trist, Iest, fi'n siŵr o ti wedi gweld llawer o fe'n chwarae dy gweilch a wedyn dy cydydd. Ni'n cofio tyfu lan a gweld, wrth gwrs, oedd big yna, ond ni'n cofio pryd oedd Matthew Morgan di cynta dod mewn dy'r danigen a wedyn dy'r gweill, a fi credu mae anafiadau wedi fod yn really greulon gyda fe trwy gyda'r eirfa, mae fe'n really anffodus iddo fe, mae fe rhaid i gorffen dy anafiadau. So, mae fe wedi bod yn chwarae dda yn wedig dy'r arbanthau, dy'r gwylch a Caerdydd, a wedyn nath ydy'r stint Bristol hefyd, ond mae fe'n wedi interest, of gwrs, i colli unrhyw trwy anafiadau. Steff? Fi'n credu nipper nhw'n gael o fe, dy fe, a oedd e'n nippy na'r ffordd o'n i'n sgryfu fe. Mae rai o'r ceisiau disgori yn anhygoel, ond oedd e fath chwaraewr, o'ch chi ddim yn really gwybod beth o safle gorau fe. Oedd amddiffyn e ddim really yn gret, i fod yn onest, os ni yn bod yn onest. Ond oedd e'n chwaraewr cyffroes iawn oedd pobl jyst yn mwynhau weld e wared fe. So, mae'n drist iawn, ond mae lot o chwaraewyr wedi fi siarad i yn gweud bod mewn ffordd mae mwy o arian i wneud tu fas o'r gêm. A oedd yw'n werth bod yn chwaraewr proffesiynol os ych chi ddim yn wario gêm rhyngwladol. So, pob lwc i fe beth mae fe'n neud yn y dyfodol, ond oedd e'n chwaraewr cyffroes iawn i weld, a jyst yn siom oedd wedi cael sy'n gymaint o anafiadau, neu falle bydde wedi gallu gwneud mwy yn y gêm. Siom falle oedd e'n wario yn y cyfnod yma, oherwydd ti'n sôn am cyfnodau yn y gorffennol, falle bydde fe wedi bod yn un o serenau y byd y ffordd oedd e'n gallu chwarae, oedd e'n seren dros tîm danigen Gymru, ti'n sôn am y ceisiau cais na yn erbyn Saraseniaid lan yn Llundain, oedd hwnna'n anhygoel. A o'n i wastad yn gwneud sŵn y road runner pryd bynnag oedd y bêl dy fe, bip. So, y ffordd oedd e'n gallu redeg dy bêl. Siom fawr i weld e'n gadael. Fi'n credu, o'n i bai o unrhyw beth arall, ni wedi siarad am bron popeth allan ni yn termau Cymru wythnos ma. Diolch yn fawr iawn i Steff Thomas am ymuno dyn ni. Dim problem, wedi mwynhau y sgwrs a gobeithio sgwrs ydych chi eto yn y dyfodol. Yn sicr, Iestyn, diolch i ti fyd. Lle chi penwythnos yma? Lle ti, Iestyn, yn gyntaf? Falle Pontypool i gwylio Pontypool yn erbyn Pontypridd yn yr Indigo Prem. O'n i yn Sardis Road penwythnos diwetha. Mae Ponty wedi ennill 2 gêm yn yr ynol sydd y tro cynta sy'n wedi digwydd sy'n cyn fi wedi ymuno yn y tîm draw fyna. So, falle new territory penwythnos hyn. A mae edrych am 3 fuddugoliaeth yn yr ynol, ond falle wneud trip lan i Pontypool Park a gobeithio cael gêm dda, wrth gwrs, a gwylio rhanbarthau wedyn ar y teledu. Steff? Ni'n wedi penderfynu eto, mwy o thebyg y dreigiau. So, sori bod i Rodney Parade am amser hir, fod yn onest. O'n i arfer mynd yn aml iawn yn gwneud Newport County hefyd, so fi'n ffond iawn o Rodney Parade, so gobeithio y dreigiau. A bu fi o gytre yn gweithio o edrych mas o studio fy hun. Diolch yn fawr iawn am wrando ar bodlediad ddiwetha y rap podlediad Cymraeg. Cymraeg, o'n i hanner ffordd trwy ddau air. Ond diolch yn fawr am wrando a
Gobeithio newch chi rando ar YouTube a Spotify ac yn y blaen. Mae fe'r gael pob man nawr a edrych ymlas amdano ni ar gyfryngau gymdeithasol hefyd. Diolch yn fawr.